Witajcie telewidzowie ostatniego dnia z Delhi tego pana tutaj po środku. My jeszcze zostajemy, ale ten pan dzisiaj wyjeżdża. Jak się pan z tym czuje? Kiepsko. Kiepsko, no nie dziwię się. A teraz idziemy jeszcze jakieś zakupy zrobić, pamiątki i mamy jakieś takie 5-6 godzin wolnego. To, że oni jeszcze pracują w takimi żelazkami, to mnie tutaj cały czas zadziwia, kurczę, no fajnie to zobaczyć. Pan mówi, że wyprasowanie jednej rzeczy kosztuje 10 rupii, czyli 40 groszy. W Delhi nadal taki transport się odbywa. Tam wielka krowa, czy to bawoł jakiś i chłopaki wiozą. Co to jest? Ryż? Ryż basmati. Wygląda na to, że będą prezenty ze srebra. Zobaczcie na ten składzik lodu, on jest przykryty taką folią. I tutaj pewnie kilka godzin wytrzyma, nie rozpuści się, tym bardziej, że tego lodu tutaj jest sporo. To się okazało, że jest sklep z lodem. Przyjeżdżacie po lód i pewnie pan tutaj dostał kasę, zlecenie i wiedzie do jakiejś knajpy. Pamiętacie tego pana? O, thank you. Welcome to meeting in India. Thank you so Thank you much. so much. Mamy piękne kwiaty. Harshida, Marika. This is O, Oh, I love this one. Thank you. Marika Harshida poznała w Nepalu. a później się przypadkowo spotkaliśmy w Indonezji, także tak. A dzisiaj spotkanie umówione na lunch. Harshid zamówił jedzenie, nawet nie wiedzieliśmy co. Wygląda mi to na dosę, piękne kolory, to nawet wygląda jak flaga Indii. Także smacznego, Smacznego. Były już przystawki, teraz danie główne. Mamy placki, ryż i jakieś 2 sosy, więc bierzemy się za próbowanie. Byliśmy jeszcze w dobrej cukierni, zjedliśmy takie popularne kuleczki w syropie z cukrem. Smakowało? Oj, słodkie było, Dla mnie za aczkolwiek słodkie. fajnie było to spróbować, bo do tej pory no nie spróbowaliśmy ani razu. What was the name of the bowl? that was sweet as like them. It is called gulab jamun. Wróciliśmy już pod nasz hotel, idziemy się szybko przepakować, mamy jakąś godzinę i będziemy jechać na lotnisko. Wczoraj kupiliśmy taką rumunkę i też już jest zapakowana cała, teraz będziemy to foliować. My już się zbieramy na lotnisko, rumuna zapakowana, owinięta. Mamy teraz na stację z jakieś 10 minut na pieszo i później z 15 minut tylko metrem. Super chłopaki wyglądacie. Naprawdę pasuje wam ta rumunka, a zdecydowaliśmy się też na metro, ponieważ są godziny szczytu. Jak spojrzeliśmy, jakbyśmy taksówką jechali, to wyszłoby ponad godzinę. A tak, no to o wiele szybciej. Żeby dotrzeć na metro, musimy przejść właśnie obok głównej ulicy. No i tutaj trzeba zawsze uważać, o jeszcze piesek, na kieszonkowców. Chłopaki się zmieniają bardzo dobrze. Rumunka niby nie za ciężka, ale te do trzymania uchwyty nie za wygodne, a my przechodzimy teraz nad stacją w Delhi, nad główną stacją. Podpytaliśmy, wchodziliśmy pierwszym peronem, a musimy zejść 16, czyli jest tutaj 16 peronów. Był krótki przystanek na wodę, idziemy dalej. Okazuje się, że stąd tylko jest wyjście, a my musimy jeszcze obejść jakieś 5 minut na tą stację, żeby dojść. Myśleliśmy, że mamy iść tam na górę, okazuje się, że tutaj jeszcze trzeba przez to wszystko przejść, przez ten jakby dworzec, całe to miejsce, wyjść na zewnątrz i po drugiej stronie ulicy. Wygląda na to, że jesteśmy pod wejściem, idziemy zobaczyć, Metro. jak to wygląda, gdzieś się kupuje bilety, coś, ale tu ciemno. Tam są biletomaty, więc tam możemy iść. Dobra, wejście jak na lotnisku, bagaż trzeba zeskanować. Pierwszy Metro metr rusza o 5 rano i jeździ do 11:40 wieczorem. A nam w końcu udało się znaleźć okienko, gdzie można kupić bilet. Kupiliśmy już bilet, każdy 64 rupie, około 2,40 za każdy bilecik. Dziękuję bardzo, przechodzimy Wchodzimy. teraz przez bramki. Nasza rumuna tam zostaje, zostawiamy ją w kącie, my już siedzimy. O, myślę, że z 15 minut będziemy jechać. Tak jak sprawdzałem wcześniej, teraz do końca nie jestem pewien, ale tak, coś takiego. Ale jakie metro w ogóle? A Jak w ogóle to pociąg. jest pociąg? Tak, pociąg i jedynie na tej trasie kursuje między właśnie nową stacją, znaczy stacją główną, a lotniskiem. I To jest jakiś ekspres tak, jest. jakieś To niezwykłe jedzenia metro. tutaj zrobione. I my już jesteśmy na lotnisku, gdzieś jeszcze kawałek przejdziemy tylko. Pożegnania już czas, masę wspomnień mam. Mam ponad miesiąc, nie? Ponad miesiąc No, zbierało się tego wszystkiego. zbierało. Ciężko nawet powiedzieć, co najlepsze, co najgorsze. Wszystko było cudowne. Tak, dokładnie. A wróciłbyś ponownie do Indii? Potrzebna przerwa. Spełnione marzenie jest to najważniejsze. Teraz odpoczynek i
Myślę, że może też inne miejsca, takie spokojniejsze, w których ja też w sumie nie byłam. Południe. Tak, południe może następnym razem, ale teraz były to prawdziwe Indie, prawdziwe przeżycie. Do zobaczenia! W Indiach na lotniskach jest tak, że jak nie macie biletu, to nie możecie wejść już na lotnisko, tylko zostawiacie tutaj swoich pasażerów i oni wchodzą sami, tak jak my nie możemy tam wejść, nie możemy się już dalej pożegnać, nie możemy jakby pomóc. Teraz wszystko w rękach Zbyszka. Da radę. Da radę. Załatwia sobie internet, teraz trzeba paszport położyć, wtedy paszport maszyna skanuje i drukuje taki voucher i wtedy można wpisać sobie w telefonie. Czekaliśmy jeszcze tutaj godzinę, bo od momentu, kiedy pan Zbyszek wszedł na lotnisko, to zajęło mu godzinę właśnie, żeby oddać walizkę, przejść kontrolę bezpieczeństwa i dostać jeszcze pieczątkę wyjazdową. Odcinamy pępowinę dzisiaj? Będzie ciężko. Musimy teraz kupić bilet powrotny na metro, ale wam jeszcze tutaj, jak mi chłopaki pozwolą, tak wygląda metro w New Delhi. Co stoi za przeszkodą, żeby metro u nas tak wyglądało? Przynajmniej w Warszawie, w Krakowie, w Poznaniu, żeby było kilka linii. No właśnie, może kiedyś. Ojej. I pamiętajcie, że bilet między lotniskiem a stacją, główną stacją New Delhi kosztuje 64 rupie na dzień dzisiejszy. A tutaj 2 razy już nas próbowali oszukać, teraz też pan mi resztę wydał źle, ale to jeszcze nic, bo chciał 2 razy więcej od nas dostać za bilet. No, po prawie, tak. prawie stówkę nas skasować chciał. Także uważajcie i w aplikacji, gdyby na Google to pokazywało akurat aktualną cenę, jak powiedziałam, a nie 64 i od razu cena zmieniona, w ogóle bez gadania. Jesteśmy już w metrze, teraz jakieś 15 minut przed nami. Przyjechaliśmy już na stację New Delhi, teraz musimy tak, zeskanować te bilety. Oczywiście tutaj kolejka, bo sporo ludzi jeździ w Indiach akurat na tej trasie. Bo inne metra to nie zawsze były zapełnione. Także pamiętajcie, nie wyrzucajcie bilecików. Dokładnie. Musimy teraz przejść przez całą stację, tak jak wcześniej szliśmy i schodziliśmy 16 peronem, tak teraz musimy znaleźć wejście, bo to jest z drugiej strony, teraz nie wpuścił nas tym samym wejściem. No i musimy aż dojść do pierwszej platformy, żeby zejść do głównej ulicy po drugiej stronie torów. Dzisiaj na wieczór robimy rozwód z indyjską kuchnią i przyszliśmy do... 10 minut, widzisz? Do amerykańskiej sieciówki, czyli Kentucky Fried Chicken. Mamy 4 burgery. Powiem wam, że przejść samą stację to jest kawał drogi. Z 8 minut nam to zajęło. Więcej już chyba. A idziemy naprawdę w tamtą stronę. Jakoś nie wiem, tak się chyba skupiliśmy bardziej na tym, żeby dojechać już na to lotnisko, wyjść i tak dalej, bo teraz mam wrażenie, że ta droga się nie kończy. Tak, mieliśmy 12 minut, a stąd to już dosłownie chwila. My już wróciliśmy do hotelu, bierzemy się za jedzenie naszej kolacji. To był ciężki miesiąc, wam powiem, w sensie, że intensywny. Może nie ciężki, ale intensywny, dużo się działo. Więc postanowiliśmy, że jutro nic nie robimy i jak się da, to nawet z łóżka nie wychodzę. Oczywiście z przymrużeniem oka, bo śniadanie mamy w hotelu, bo zamienialiśmy hotele, w sensie to jest ten sam hotel, ale inny i mamy śniadanie też liczone. Więc jeżeli chodzi o wyjście, to będzie tylko wyjście na jedzenie, a tak to nic nie robimy. Jutro odpoczywamy cały dzień. Dokładnie. Ja się zgadzam z tym, co Marcin powiedział, że to był intensywny miesiąc. I naprawdę tak jak mój tata zasuwał i dawał radę, to my często wymiękaliśmy, że mówimy, dobra, dzień przerwy, pauza, potrzebujemy, nie wiem, na sklejanie filmów, w ogóle na taki odpoczynek, właśnie tak jak na przykład jutro. No a tata, dobra, ciśniemy, dajemy. I to samo było w Tajlandii, co tam kilkukrotnie już powiedziałam we wcześniejszych filmach. Ja jestem zaskoczona formą mojego taty, także jestem pełna podziwu. I to, że na przykład on potrafił o 7 wstać już i nie wiem, wieczorem kładliśmy się spać 12, 1 w nocy, on 7 rano już zwiedzać i idziemy. No. Ani razu nie słyszałem, żeby przymarudził cokolwiek. Widać było, że był zmęczony, powoli już sobie chodził, ale cały czas do przodu, pomału, także dał radę. Tak, także tato, jestem z Ciebie dumna i cieszę się, że dołączyłeś do tej podróży i że mogliśmy przeżyć to wszystko razem, co przeżyliśmy i że przyczyniiliśmy się do spełnienia Twojego marzenia. Także to jest tak cieszy bardzo. A pan Zbyszek teraz jest już na pokładzie i za 5 minut startuje, także jesteśmy ciekawi, jak sobie poradzi. W sensie poradzi sobie, ale jesteśmy ciekawi, jak będzie opowiadał tą przygodę, gdzie leci sam, bo w sumie to pierwszy raz. Pierwszy raz. Dostał ode mnie szkolenie w Bangkoku, tak jak szliśmy przez lotnisko, kto pamięta, bo to było też gdzieś tam, tata próbował nas doprowadzić wtedy do bramek. I mówię, dobra, lotnisko w Bangkoku duże, tutaj masz, tak, żeby się rozeznać, no i dzisiaj zobaczymy, jak mu pójdzie. No, póki co dał radę, świetnie. Superancko. Tak. Także mam nadzieję, że w Dubaju, bo tam ma przesiadkę, tak samo sobie poradzi. My się żegnamy, ale damy Wam jeszcze znać, jak sobie poradził, poczekamy, a jutro nie włączamy telefonów. Także trzymajcie się jak na razie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Odcinek będzie, ale my wrócimy za kilka dni. Trzymajcie się. Cześć. Pa! Witajcie telewizor po raz ostatni ze mną. Ja, jak widzicie, już w Warszawie na lotnisku. Także żegnam się z tamtymi wspaniałymi krajami, wspaniałymi wycieczkami. No i z Mariką i z Marcinem, którzy zostali i dalej będą podróżować. Ale przede wszystkim chciałbym podziękować małżonce, Patrykowi, Marice i Marcinowi, że mnie namówili na tą wycieczkę. Tyle co obejrzałem, tyle co zwiedziłem, to ja w życiu nie widziałem. Tak wspaniałe klimaty, tak wspaniałe widoki, katedry, świątynie, to nie jest, tego się nie da opisać. Także dziękuję bardzo jeszcze raz Marice za to, że się opiekowała mną na każdym kroku. Dziękuję Marcinowi, że opiekował się nami razem, że wszędzie był, wszystkiego pilnował, wszystko sprawdzał dokładnie. I dziękuję Wam również, że byliście z nami, oglądaliście. Mam nadzieję, że będziecie w dalszym ciągu ucieczkę w tropikach oglądać i być może kiedyś jeszcze dołączę. Pozdrawiam, bye, cześć! Tata wyleciał z Indii i zobaczcie, deszcz mamy w Delhi, no niespotykane. Ja przynajmniej nie kojarzę, żebyśmy mieli deszcz takich. Od miesiąca przynajmniej nie kojarzę, żeby był. Cały czas mieliśmy bardzo dobrą pogodę. Słychać? No, grzmi. O ja. Pogodę mieliśmy super, a dzisiaj akurat mamy dzień wolny, to dobrze, niech pada, niech się wypada. Mieliśmy dzisiaj fajną sytuację, bo mieliśmy się wyprowadzać z tego hotelu i zostajemy w tym hotelu, a sytuacja wyglądała tak, że jak my tutaj przyjechaliśmy, to zarezerwowaliśmy ten pokój, nie wiem dlaczego, ale był bardzo tani, bo był za 65 zł. Dzisiaj kosztuje ponad 200 zł, no to my znaleźliśmy sobie właśnie za podobne pieniądze obok tutaj. Pan się pytał, który macie samolot? A my mówimy, nie mamy samolotu, przynosimy się do hotelu. A dlaczego? Ja mówię, no bo tu jest za drogo, wie, ponad 3 razy drożej teraz. A on mówi, jak chcecie, to wam dam tą samą cenę. Możecie zostać. To ja tak na Marikę. Zostajemy? Zostajemy. No to dobra, zostajemy jeszcze jeden i jutro sobie stąd wyjedziemy. Pan mówi, nigdzie nie idźcie, to jest wasz hotel. I wchodzimy do naszego starego, nowego hotelu. Panowie powiedzieli tylko, poczekajcie, posprzątamy. Także na stare mości wchodzimy. Pięknie, o, ładnie wszystko, dobrze, fajnie, dobra cena, także podoba nam się. To może jest jeszcze jeden dzień. Ale oczywiście. A, no chłopaki zapomnieli oczywiście o dodatkach. Tutaj jest tak, że jest super, ale trzeba im mówić. Na przykład mówimy o 3 ręczniki, przyniósł jeden, 2 ręczniki jeszcze, przyniósł jeden. Także no, nie ma takiej powtarzalności, że oni wiedzą co robią. Tak, wczoraj tak samo tutaj dołożył. Mówimy kawa, herbata. To dał nam tyle saszetek cukru, dosłownie tyle, a żadnej herbaty. Tak, no tutaj tak to wygląda. To już koniec podróży z moim tatą. Ten miesiąc, nawet ponad miesiąc, bardzo szybko minął. Przeżyliśmy niesamowite chwile w Tajlandii, w Indiach. Bardzo się cieszę, że mogliśmy spełnić taty marzenie. I każdemu życzę takiego taty i podróżnika, który czerpie z każdej chwili, którą jest, po prostu tyle, ile może. I, co też ważne, akceptuje świat takim, jakim jest, bo Indie nie są łatwym krajem, jak wiecie, do podróżowania, a tata z otwartą głową. I nie wiem, czy z pełną świadomością, ale chciał zawsze tam pojechać, więc to było jego marzenie i cieszę się, że tym bardziej, że tak pozytywnie przyjął ten kraj. No i mam nadzieję, że to nie była nasza ostatnia wyprawa wspólna. Tato, zbieraj siły, bo po wakacjach są tanie loty do Azji, także
czekamy tutaj na Ciebie. I ja też dodam od siebie, Marika też to już wspomniała, pan Zbyszek, podróżnik, taki, że można z nim konie kraść i nawet jeździć by było można na tych wielbłądach w Jaipurze. Ale tak, superancko i jak coś to zapraszamy i widzimy się gdzieś w świecie. Dziękujemy jeszcze raz, tato, że do nas dołączyłeś i dziękujemy Wam, telewidzowie, że z nami byliście i też tak pozytywnie odebraliście naszą podróż w trójkę. Tak, wielkie dzięki za dzisiaj i trzymajcie się do następnego. Cześć! Pa!